Pampo ni Anak po ni Espiritu Santo. Amen. Ang kapayapaan ng Ginoo manatili kay. At kaya ka antimurin. Kapang susundo tampi kukunaman, ang kabaldugan ng misteryo, ng pangabait na ng Ginoo tayong Kristo, anong kapilan, pepabanalanan ng Ginoo, ing mabilog kaketawan, kaniting kayaldawan, kaya katamo naman pagmasusyan, ing kapiyasan ng banal na familia. Adwan tamo na sana, king sawap ng kaya katamo naman patron, kay Santiago, dimbalang familia, pagkapilitan dang mikabalugbuk, ban makiramdam, kingawas na, ning apong Ginoo, ame kisan metong kay katamo. Agatanda kayo po ngayon ning tahimik sagli, banta naman narapan din kay katamong sarili, lalong-lalo na rin kay katamong meking kakulangan. Karitang pamikatago na kailingwan tayo nga pong Ginoo, ating mineral, yapin ng kaburian tamo, ating pamikasala tamo. Sisyan tamo iti, buklatan na rin puso tam, at pasibayo, tagulaling tayong biyeta mo, kingapong Ginoo. Ginoong Jesus, pagnasan mo ing lugod ng pengari, ikablas na ing lugod ng igpamong at siy'y banwa. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Yesu Kristo, dinatang kaban, tipunan mo kami, king kami itong ana ng metong pamilya, ring anak na ng Diyos. Kristo pakalulo. Kristo pakalulo. Ginoong Jesus, pagdalapan mo, king sablang bagay, ing kaburian ng igpamong at siy'y banwa. At kaniti, kaya be mula rin Maria at Jose, Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. In Diyos sa may pangin, totoo pakaluluan na katamo. At yung pangapatawad rin kasalanan tamo, itala na katamungan sana kimpi alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Malalangin tamu. Ay pami karin banwa, alin na lang king sabla, inutos ming yatong pabalbi at kiranan mo iting kapayapan, kapamilataning pamagalang mo kim pamilyanan ng tao. Kim pinandit ning kasalisayan, yung sabla makasadyana, tinubod ming anak mong mamali king panahon. Maminto ka ring batas na ning biye na ning kay kaming yato. Pero mo kay kami ing kabanalan ning makataong lugod. Ipakit kay kaming ulaganan ning biye pampamilya. Ay sopan mo kaming mibiye-biye king kapayapan busal daring sablang tao. Baan makapakirake kami king biye mo, magkaman king alanganga. Iti nga na doon ming kapamilatan ng Kristong Ginume. Amen. Pamamasang ibat king libro ning Sirak. Ingino parangalane ing tatang karingkeyang anak. At pairal na ing matulid ning metongay ma karingkeyang anak. Nino manggagalang kang tatang na, maglari niya karing kasalanan na. Nino mang parangal kang imana, kawangis ne, ning metong atitipon pibanjan.
Nino manggagalang kang tatang na, tumulaya karing sarili ng anak, maramdam ya kingaldo manalangin niya. Ing makabang biye, miras keya, agagalang kang tatang na. Nino mang paso kalalob kang imana, papakit na ing kapamintuan aking Diyos. Hanako, lingapan me itatang mo kingkeyang ketuan. Me palungkutan kabang mabyeya. Agyamang miminane kaisipan, ipakit mo keya ing lunos mo. Me lalapastanganan king kabayangnan mo at sikanan. Uling inggana ka king metong atatang, makalingwan nune bagkus magsilbing pamayad karing kekang kasalanan. Ing amano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Mapalad la, ding makita ko't king Ginoo. Mapalad lang, maglakad ka ring daklat na. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Mapalad la, ding makita ko't king Ginoo. Mapalad lang, maglakad ka ring daklat na. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Mapalad kayo'y kayong makitakot king Ginoo. At maglakad ka ring daklat na. Uling mga niya ka ring bunga ning kayang pipagalan. Maging maligaya at mapalad iya. Ingasawa mo mangariang bungang ubas, kilub ning kayang pibale-bale. Ding anak mo mangari lang dutong olivo, makapadurot king kekang lamesa.
Jerusalem, ke kawaning biyemu, mapaladla, ding makita ko't kinginu, mapalad lang, maglakad ka ring daklat na, mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, ding makita ko't kingginu. Mapalad lang, maglakad ka ring daklat na. Mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang, mapalad lang. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao, Colosas. Kapatad, ikayo, inbalen, a pinili ning Diyos. Kaluguran na kayo. Uliniti, kailangan kong miblas, king laus pusong pamaglunos, king ganaka at kababanalug, king kamo at kapibabatan. Mipapanupaya kayo at mipamamatawad kapilanman ating yang paginakit ing ninuman king aliwa. Pepatawaran ako ning Ginu, inya ikayo man sana mipapamatawad kayo. Idagdag mo babo na nitingan ing lugod, uling iti iya ing bubuklod king ganap apamisasan metong. Mag-ari sa karimpusuyo, ing kapayapa ng Kristo, uling para kaniti ko, mengayawos misasan metong, anting galame, ning metong mong katawan. Maging mapasalamat ko sana, ingamano ng Kristo, labis-labis sanang manatili karing pusuyo. Mituturwanan kayo at mipanusok, king metmong kabyasnan. Kambening kapasalamatan ang makasalali karing pusuyo. Dalita na niya ing Diyos karing salmo at himno, ampon, banal adalit. Nanumang sabyan nyo o daptan, gawan nyo ngan, king lagyuning Ginong Jesus, king kapamilatana, pasalamatan niya ing Diyos igpa. Ikong babaeng talasawa, manusig ko karing asawayo. Uling ita, yaing sukat daptan, antimong Kristiyana. Lalaking talasawa, luguran yulat pakyutusan, mitmong yumo, ring asawayo. Ikong penganak, maging mapaminto ko karing pengariyo, kapilanman, uling iti, ya ing babietula king Ginu. Ikong pengari, eyula parating kakamuanan dinganak yu, pota mga siralalug. Ingamano ning Ginu. Salamat kin Diyos.
magarisa karimpuso yu, ing kapayapaan ng Kristo, at ing mensahe na labis-labis miye kaya kayo. Inginu manatiliya ke kayo. Pamamasa king maya pabalita agpangkang Mateo. Kalakoda ring taong pantas, nyo ing anghel ng Ginu, pepakit ya kang Jose. King kapamilatan ni meto nga paninap, at nga na kaya, mibangon ka, ito kime ng anak, ang po ng imana, at tiplad kayong papunta Ehipto. E kayong mama ko ka rin, hanggang eko sabyan keka. Pablasang Herodes burineng papanintun, ing anak, baneng ipapate. Mi bangon niya piniyose, at kanita mo ring benging ito, tiki no ring miinda, at menulakan na para Ehipto. Karin lamigdatun, ang gaking mete ya Herodes. Makanyan lapin metopad, datang amanong pisyag ng Ginu, king kapimamilitan ng propeta. Inawas kayong lumwal Ehipto, ing kakong anak. Kanitang mete ni Herodes, nyo, ing anghel ng Ginu, pepakit ya kang Jose, karin Ehipto. King kapamilatan ni metong paninap. Mibangon ka nga na kaya. Iyuli mo no, king labwad ng Israel ding miinda. Pablasan datang bisang makamate king anak, may nga mate na langan. Inyang mibangon ni Jose, tiki no ring miinda, at nigbalik no king labwad ng Israel. Dapot, inyang abalita ng Jose, King Arkeleo, yaing manalili kang tatana, king pamaghari king Judea, may takutan niyang taglus ka rin. Pasibayo, tinanggap yang babala, king kapamilatan ni meto nga paninap, inyaking distrito ng Galilea, karin niya migbanda. Karin no tiknang ding miinda, king meto nga balen, amayayawus Nazaret. King antika niting paralan, karin metopad, ing amanong may pasyag, king kapamilatan ng daring propeta, mayawos siya metong a Nazareno. Ing maya pabalita ning Ginu. Ing Ginu manatili kay kayo. Nengay po misane ta ng misane, wala mo kalupa niya ng good morning yan. Pero ining sentro, king biena ng metong Kristiyano. O ining peka sentro, king bietamo, at imong talasal pantaga. Na nga pong Ginu, at siyo kay katamo. Manatili kay katamo. Kaya po balo, nung panamdaman tamo ini, lalong-lalo na po tang misa. Watang sabyanan yung pari, ing Ginu, manatili kay kayo.
paganaka at yuke kay nga pong Ginoo. At ako tatanggapan ko naman po ng kay kami, o sabihin nyo kay kami at kay kantimurin, balang we just take it for granted. Kaniting kayo dawan, kaniting kikatang kapag masusyan, puri kan di ng tamong pansin, ining maulagang ngayon yung Ginoo, in Diyos, at yung kikatamo. Uling oyni, yung pekamenisay na ni Pasko. Niyang may bayitseng apong Ginoo, deto nani yung tao. At yung may bayitseng apong Ginoo, at siyo yung tao. And He will be with us forever. Metong po, making masaya ko, kabang mga di ko, kilob na niting Pasko, I think that was 25 morning. Ing linob ka na akong pamigunam, yapin itang, kipangabait na ning anak na ni Diyos, at siyo ka na ako, at siyo kay katama. At nung at siyo kay katama yung Diyos, sirane kaya ni Diyos yung sarili na. I don't think so. Yahining gawa na ni nga pong Ginoo, may natilya kay katamo bang kapilan man para titangganakan, na ikakatula ni nga pong Ginoo, yung masira tamo. Kulim pa chis, may sira tamo, ang tinin mo sisirana, yung sarili na. Pakatandaan tayo po ita. Bang kanita, tamo masisira lo. Lalong-lalo na po tang daranasan tamo yung dakal na kapagsubukan. Po tang may baldog tamo king kamalian, hindi mawaring alata ng ulaga. At ining pamiguna may ini, ining kabaldugan na ini, dapat magumpisaya king familia. Nga sa po, kita mo, Katoliko, king familia, makatalakad siya, king lukod na rin may asawa. May asawa na kinasal king pisamban. At itametong yang sakramento. Muri na sabihan, nung muri mong akit, nung makanano yung lulugod ng apong Ginoo ki Santa Iglesia, lawan mo na rin may asawa. Makanya niya po katindi yung sakramento na ng kasal. Misan, ating mengutan ka na ho, among tayo payagan na garden wedding. Sagli mo ito, nung muri mo lang payagan. Pero yung kitang ko, makanano de warang intindihan ng kasal. Makanano de nga intindihan yung lulubandang sakramento. Uling, nung intindihan itang luluban mo, bisa kayong maging patuto at sakramento, tanda na nilugod na ni nga pong Ginoo, no ka rin man, iting maulagang. At siyempre kay Katam, ala ng peka maulagang lugar, noon ang pisamban, uling o inin tatalakad, kim presensya na, apo pamilyana, ng apong Ginoo. Kaniting kaildawan, kay katamong pagmasusyan, yung Sagrada Familia, o yung banal na pamilya. At banal yung pamilya ngayon kasi makasentro yung apong Ginoo. Maria, Jose, ampoy Jesus. Makasentro yung karela yung apong Ginoo. Ilangan, may kiramdam la kig Diyos. Uling yung apong Ginoo, may kabusal niya, himbera. Kalupan mo po ni sandwich na po. Sandwich. Tintinape. Manyaman niya itapot ang atsuitang makabusal. Na po. Nanin palaman. Nanin palaman. At buri kayo pong gamitan ni antimong tanda, antimong simbolo ng banal na familia. Yung familia banal ya, uling, yung palamana, ya pinangapong gila. Pero, ini po yung magic. Dindamdamo kay Ebanghelyo na makananong Jose, makiramdam niya yung apong Ginoo. Kaya mo meniwala nga siya yung apong Ginoo, doon ay makiramdam niya yung apong Ginoo. Niya pong may gugunam ko, nano kaya yung masanting tamong gawan, bang kanita parati tampag anakay ni. Kaya po betis, sanay kayong dakala rin biyasang magkaikinin mandukit. Ano mo kaya padukit kayo? Ya purol kaya, padukit siya. At kay ba't di naning balang bali,
balugbog. Maragula balugbog. Bang kanita, at least andyamang once a week, as a family, you gather. At itang balugbog pag anaka, baka yung abi-abi migunam, makiramdam ta pa kaya, hingapong gina. May kugunam tam pa kaya, manahimik tamo pa kaya, man kalupa ng Jose at Maria, makiramdam, hingapong gina. Ganiting kaladawan, kay katamo yaman gaganakan ng kay katang patron, Santiago. Balo tamo, metong keng eksena, himbiena, anyang ilang adwa ng kayang kapatid, San Juan. Kaya bere mara, tilang adwan ng kang Isus. Naning adwan da, lukluk la kanuket ang kaili, ampong wanan. Buring sabihan, we are the best. Detang kaya bera, kailaren, secondary. Huwag karelang adwan. Ing isentro, ing sarili. Pero bandan talwi, king karelang pamakyabe, pamanuki, at pamakiramdam kang Isus. Santiago pe patutwana, kitang-kitang ng Isus karela. Makasadya kayong minum, king inuman kong kopa. Uring sabihan, makasadya kong dumalan kasakitan. Tinangulang pareho. At Santiago, pepatutwanay ni ang gana niyang idauna ng kayambi. Itang dati ng isipan, Bisaya lukluk, king wanan o kaili ng Jesus, milele na ita. Uling impe ka maulag ka kaya, yapinin tutukiya kang Jesus. Impe ka maulag ka kaya, yapinin makiramdam niya kang Jesus. Ang kakatamong Santo Papa, ang meto nga introduce ng masanting bang kilalanan tamo nung ninuy tamo, yapining synodality. Bilang Santa Iglesia, bilang talasal pantaya, abiyabetang maglakbe. At pekatimid na ni Santo Papa, kimpa maglakbe tangay ni, tamo mo makiramdam, kimbalang metong. Makiramdam tamo naman, yung banal na Espiritu. Yang muye, giya, o direksyon, yung kakatang pamaglakbe. Kalupa na mo yung gayawana, karining pengari na ng Ginong Yesus, Maria, Ampoy, Jose. At malyari kang makiramdam, potang dening binggita ng San Pablo, sangkap na ning biye, api pabanalan at liguranan ng Apong Ginoo, yung metong atawa, pamilya, ilang lunto, himbiyatam. Kababanlog. Paami papamatawad. Kalausan na loob. Nung deni lang isulod tamo, anti mong imalan, then we can be disposed to listen to God. Ganito pong kaurasan, ganito kay katangka piyestan, susundo tamong pigugunaman, ining misteryo na ning Pasko. Siguro po may itong masanting ang panagkat ko kay kayo, mantun tamong panahon na manahimik at may gunam. Tutupin kaya, kayong familia tamo, makapalaman niya yung Apong Ginoo. When was that time? When was the time na biyabit ang pamilya may gunam tamo at may kiramdam tamo yung Apong Ginoo? Mupin, ating kumupong warning kay katamongan. Pati may kiramdam ka kay Apong Ginoo, makatakot. Makatakot. Will pati may kiramdam ka kay Apong Ginoo, akumbala nga na kaya. Itang ganaganang panibatanan ng kekang upaya at sikanan, mileleyan. Ulim pa siya, may kirandam ka kay Apong Ginoo, ibili may sarili mo, kinggamat na. Makatakot. Ngayong Pasko, kaya mo kapod jingle bells. Ngayong Pasko, kaya mo kapod Christmas song. Ngayong Pasko, kaya mo kabud lechon ng pong kalame. Yung Pasko mga baldugan,
Babiye patutuo, kaya betaya, yung apong Ginoo. Harapan tayo, yung regalo na ng apong Ginoo, yung regalo na ng bayong banwa. Balo tapo nung nang maninaya kakata mo, kindara nga bayong banwa, kata sigurado. Pero sa sabyanan ng kasalpantayanan, kaya betaya, yung apong Ginoo. Yung pamilya tamo at siyo, yung apong Ginoo. Yung panagkat mo kay katamo, na ano man ang harapan tamo, manatili sa sana ating balubog, makiramdam at tutupad, timbuli na ng apong Ginoo. Nga masanting po siguro, nagkakatamong kaya ng apong Raul, yung PPC, pagawa ko punta ka balubog. At siyang ikalat ka rin pamilya, bangkanit ating kayong panahon, you sit down in silence at magisimbuluya itang balugbog, kayawsan, man makiramdam, kingapong Ginoo. Pangadiyo ko naman po, bangkanita, busan linda kalagagawan, maging tula ko mo naman, ing mandaton, manahimik, at buklat ni sarili, kingaos na ng apong Ginoo. Sana po, seriously pray for me. Para kay sarili ko, para kay kayo mo naman po. Uling kalupan na ng metong nga pamilya, patsing metong karimpengari, kinorbaya. Big left turn niya. Iapektuan lang naman ng miyembro na ng pamilya. Pangadiyo ko po, pangadila, rin kapatid na pari, pangadi tayong kakatang parish priest at parochial vicar. Banikin pamagilakbeming kaya beyo. Munya kami sanang inspirasyon kay kayo. Kim pamakiramdam at pamanupad kin kamurian na dengan Panginoon. Amen. Ipasyagtaya po ngayon kaya katamong kasalpantayanan, sasalpantaya ko. King Diyos, ipang may payon tutu, lina lang king banwat yato, at kang Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo, pengagli king upaya ng banal Espiritu, mibait kang Santa Maria Biren, lina sa lalam ng upayang Poncio Pilato, mipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubli ang mebye, pepay tasya banwa makaluklok wananin Diyos, sigpang may payang tutu, iba't ka rin magbalik yan naman keti, ban mukum ka rin mabye, ampon menga mate, sasalpantaya ko king banal Espiritu, ki Santa Iglesia Katolika, king pang sa makding santo, king pang pataw da rin kasalanan, king pang sublirang mering mete, at king biela nangga. Amen. Kambening banala familia ning Nazaret, manalig taking Ginoo, ang makibalo ka ring sabla tamong pamangailangan, at adwan takiya ing panwanan waring hanggang pamilya ning tao, nga tamong sumabi at manalangin Ginoo, panwanan me ing kekang balayan. Ginoo, panwanan me ing kekang balayan. Para king pamilya ning Santa Iglesia, ban maging metong yang Indo, at metong apibale-bale, para karing hanggang taong mangailangan, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panwanan me ing kekang balayan. Para karing hanggang miyasawa, ban apapanatilyan sagiwa ing mumunarang sinta, o atuklasandang pasibayo iti, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panwanan me ing kekang balayan. Para karing hanggang pamilya ning yato, ban manatili lang susulong king ikatulan at pamanyuyo ning metong at metong, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panwanan me ing kekang balayan. Para karing anak at kayanakan, ban para karela, deng pengarira, makatwalang ating masabla, king karelang panyulong at tula.
Ipanalangin ta aking Ginoo. Ginoo, panwanan mi, ingkaya kang balayan. Ing katahimikan da rin kaya katamong puso, adwan tamo king Dios, ing kaya kamaalalam tamong kapagnasan. Ipamanalig kami keka. Emisanay pagkait king metong at metong ing sablang lugod, apapakit mo kaya kami. Ipakit mi sanay iti kapamilataning pamakiramdam mi at pamakirami lalong-lalo na karing magkakasakit at pakakalulu. Itiaduan mi kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen.
Kalugurang kapatid, madalangin kayo. Kaniting kay kayo at kakundaon at ang kaparapan ng Diyos ay pamayupayang totoo. Tanggapan sa aning Gino'y tindaon ka rin gamat mo, king ikapurit kaligay ning kayang lagyo, king kikatang kasaplala at ding mabilog ng Santa Iglesia. O pamimiglalang, king kay kang pakalulu, tanggapan mula sana reting kay kami ngayon. Kapamilatanin pamakisulumi, kaniting Eucharistia, lalo kami sanang ganap mi bibye, king lugod, apapasyek mi. Iti adon mi kapamilatan ng Kristong Ginu. Amen. Ing Ginu, manatili akeke. At kaya ka antimurin, Iat na ilarem pusoy. makayat na no king Gino. Pasalamatan tayong Ginu at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, impasalamatan ta kang parati at numan ka rin. Uig pa, Diyos ng alanganga at lubos mayapaya, kapamilatan ni Yesu Kristong Ginumi. Kimisteryo ng amanong may katawan tao, sinlagya ka rin panimanman mi imbayong sala ng kayang ligaya. Kaya, akikilala miya at atatangalan ng Diyos, inya mabiyabiyasa kaming lulugod king Diyos ay miya kakit. Uli na nita, kami rin sablang koro ring anghel karimbanwa, daralit ming kayang ligaya, lain makyabi kami lantok ng mabikapurian keka, at ngamingan sasabi. Banal, banal, banal yaing Gino, Diyos na mayupaya, mit mo yung bano at inyato, king kang ligaya, o sana king kakatas-katasan, mapalad dyan daratang king lagyuning Gino, o sana king kakatas-katasan. Tinagapin banalo igpa, iking panibataning sablang kabanalan. Uli na rita, pagparalong pumi, kabanalan mula sana reting ayin kang Espiritu mo, ban para kay kami, magawalang katawan, ampong daya, ng ginuming Yeso Kristo. Bayo mi taon ko sa loob, yung pamaylasat kamatayan, kinuwani yung tinapi, at pipasalamat siya keka. Piraso ni, at binyan ka rin kayong disipulo at ngana, tanggapan niya iti, ikayungan at kanayay. Iting ka na akong katawan, amidawan parang kekay. Makinyan mo naman kay Bataning Apunan, kinwani kalis. Pasimayin ba pasalamat keka? At binyan ng kalis ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti, ikayungan, minum kayo kaniti. Iting kalis rin ka na akong daya. Indaya ng bayo at alangang tipan. Ami bubu para kay kayo at para ka rin sablang tao. Banketa, may patawaran na rin kasalanan. Taptan niyo iti, bilang kapikaganakan kanako. Pasyagday ngayon ng misteryo na ng kasalpantayanan. Iyang yung kaganakan mo, yung kamatayan at pamanyubli ng bebe ng anak mo, daraon mo kaya iting tinapin ng biye at iting kalis ng kaligtasan. Lain mo yung pasalamatan kaya, yung pepalyaran mo kaming matampang talakad, king harapan mo, ban sumuyo kaya. Papakumbaba mo yung pagamuwa mo, king kaming sanang may sulusudo, king katawan at dayang Kristo. Tipunan na kaming anting betong ng Espiritu Santo.
Ganakan may uig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king metoyatu, ban mi ganap ya king lugud, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, Florentino kaya kaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan mula naman din kapatid may minuna ng pepaynawa, kimpihong kapanayan ng pamanyubling mebi at disablang mayango na biye. Tanggapan mo sana king maligayang arapan mo. Pakaluluwan mo kengan, gawan mo keng karapat dapat magkamit king biye alanamga, ban kambe ng Maria, ing biren hindu ng Diyos, at hindumi mo naman. Kambe ng San Jose, ing kayang esposo. Kambe ng Apostol, lalo-lalo ni San Pablo, at isablang banal, at inupad king malmong kaburian king kekaba ng panahon, puriyan dakat paligayan, kapamilatan ng Kristo, kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenet kaya, ikpamayupayang tutu, kagam ng Espiritu Santo, papurian dakat parangalan, manggamang king alangangga. Kimitong lugod at kapanaligan, bawis tamungan ang kikakatang kalugaran ng ipa at nga tamungan manalangin. Ikabos mo kami o kinu, king sablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan, king panahon me. Ban king kasopan, king kampakaludo. Parati kami ikabos king kasalanan, at miligtas kami king sablang kalikalikan. Kabang maninaya kami ng maligayang kapanaligan, king panyatan ni Jesucristo, kay kaming talapangapos. Uling kaya kayong kayarian, ating kayupayan, ating ligaya, manggaman king alanangga. O kinume Jesucristo, at sinabi ka rin kay apostol, ing kapayapan lalakuan ko kay kayo, ing kapayapan ko, mapiya ko kay kayo, mo sana babalik na din kay kaming kasalanan. Nanalawan mo yung kasalpantayanan ng kay kanyang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian. Ika mo ibibiyat magari, manggaman kay ngalanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, parati sanang manatili kay kayo nga. At kaya ka antimurin. Bakit tamong ining may kakametong tamo, king kapayapan. Kayapan po. Okay.
Ngayong kordero ng Diyos, ngayong milalako, king kasalanan ng yato. Malaring mayawis, king apunan ng kordero. Ginoyak matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako.
Malalangin tamo. Alangan kang pa, pag nasan may biyebye, kalupari Jesus, Maria, at Jose, keng kapayapan kayabe mo, ating metong at metong. Iti sanang pamakinabang, pasik na nga na kaming marap, karing kaligaliga na nimbiye. Iti adon may kapamilatan ng Kristong Ginuhi. Amen. Tuklok tapo sa guli para karing mapilan pong announcement. Munang-muna po pasalamatan tala po ring paring minantabi kay katamo kaniting banal na misa. Muna po pasalamatan tayo po yung kay katamong Arsobispo yung lubos kagalang-galang Florentino G. Lavarias. Palakpakan tayo po yaman. Asahan niyo po yung kaya kaming pamanalangin para kay kayo. At pasalamatan tala rin po rin meging kayan tabi at among pari kaniting misa. Muna po kayong dane po ka rin, i-Reverend Father Angel Amir Gamboa, ing Parish Priest na po ng Santo Cristo del Perdon Parish, Villa Jolita, City of San Fernando. Palakpakan tayo po yamo. Ating kasiping na po, ing kako pong dating boss, king Bahay Pare, ing Parish Priest na po ni Nuestra Señora de la Merced Parish, Bahay Pare Candaba, i-Reverend Father Aristotel de la Cruz. Kaya naman po, yung kikatamo pong parating kayantabi, kaya yung kikatamong parokya, yung kikatamo pong kalaguran ni Father Chito Carlos. Palakpakan tayo po. At syempre, yung miyembro na po ng Pueblo Levitico, Reverend Father Rading David, yung parish priest na po ng Lord's Ascension Parish ng San Fernando, Pampanga. Among dakal-dakal pong salamat, king pamanantabi yo po kaya kami, kaniting banal na misa. At tayo po kaninon pasalamatan, yung kakatamo pong kasaw ketiking parokya, Father Gian Sagong. Father G, salamat. Bayo po yung sabla, masaya, maggrasya, maragul, mabsing, happy fiesta, kakatamongan po. Palakpakan tayo po yung Santiago. At pasalamat tamo po, king Saup ng Santiago, king panalangin na atin ang tabayanan nakatamo, kaniting fiesta, ining milabas sa pabanwa po, yung malapit ng milabas sa fiesta po. Kayang tabitala po, Santiago Matamoros, Santiago Peregrino, pating Virgen Correa, tipayo po at kaya bilakang prosesyon. At tamo po ay wasan pasalamatan la. Dakal-dakal, maragul, malalam, kapasalamatan po, king Fiesta Committee 2022. Po biru ing sakripisyong gewada, ing ganakampe pakit da, ing pamameda, alimuila, reng familyada, pamanyaw po ba kanita magiyang masaya at masuyo iting Fiesta 2022. Malagwa pong milabas, ing mipalitan niya, ing maragula kampanang atinang balbal, may gawaya po ining Bayong Museum, tating lumatamong kumbento, at may aliwa pong programa para kareng kalulo, kaya katamo, Camino Walk, Mika Mas Wedding, at may aliwang masaya at masuyong programa, papakan, mangumbirang artista, at mumunandili, ing Achula Keti, elaman pualos mumuli, likwando reng familyada, ban kanita Aldoldo Achula Keti reng Fiesta Committee. Karelangan, ing kakatamong pasalamat, papuri at kaul amatalik kaya kayong Fiesta Committee 2022. Palakpakan tala po rin Fiesta Committee. At diningan pong programa Megawala, elaman meningil, elaman peparafol, ali po. Migbasila mo po keng kusang lub at ganaka tamo. So, ena po buring sabihan ini elamang ngailangan. Tatanggapan mi po ing nanuman donasyon, buring ibe, pesos, 20 pesos, dinalan, at inla pong lamesa kilwal para ken donasyon, yung baka nita makibahagi tamo po kaniting masayang selebrasyon ning kakatamong Fiesta Committee. Kay ba't na po, pasalamatan tala po, reng midawn kaniting misa, deng Cemetery Board, deng PPC, deng Heritage Committee, ang poring Fiesta Committee. At inta po pong misa po tang alas 8, ang pong alas 10 ni ngabak, po tanggat panapon alas 4, ing misa ng pong apong ambu, and then alas 5:30 intauling misa. Kay ba't na po ning misa, at intang prosesyon, fireworks, ang pong jamboree, ngening benging IT. Panikwanan tayo pong tayo arian in benging IT. Masaya tayo pong pugayan pagsanmetong kang Santiago. At kay ba't na po ning misa nga iti, makiabi ko po, abayin nyo kami, pagdamutan nyo, hindi tak ng taong Santiago kini pong BUB. Reta mi pagyo, renga kay. At importante pong dili,
kay bataning misang IT, i-bless na po ning kaya katamo Arsobispo ing kaya katamo Bayong Museum, kaya ni Babo po ning dating lumang konvento. Reta pong bisang makyabe kaya kami, uling etangan mi pagyo ka rin. Pero agatan ko po, nung ekoman mi pagyo, kay bat na ning misang IT, Albenie po. Albenie, mamangha kayo kaya ning Bayong Museum gewada po ring Fiesta Committee. At ino pong tuknangan, lula na ng denggang importante tamong artworks keti Betis. Ing Betis po, metong makapagmulala keti kim parokya tamo po. Rening lumang artifacts tamo, ring artworks, po ring mandukit, tipunan tala po reta, ikanatala kening kaya katamong Bayong Museum. So, may porso po kaya kayungan, dakal salamat kaya kayungan, ikayungan menalbe kang Eric Santos na bengi, ikay pong mikyabe keng Serenata, ikay pong kayan tabi may karening miyaliwang aktibidades nganing fiesta. May porso po, dakal salamat kaya kayungan, Viva Santiago, masayang fiesta po kaya katamuan. Bayo po pala makalingwan, akaliwan kaya pong ipakilala kaya kayo ing metong ing pekatauli na pong bunga ning kikatamong Pueblo Levitico, ing sekretaryo na po ning kikatamong Arsobispo, Ireverendo Christian Rey de Dios Kayanan. Palakpakan tayo po yan. Kaya pong darat ang abanwa, king lunos na po ning hapong ginot, king lunos na po nga pong may ordinan niya po, king pangapari. Panalangin tayo po ing kikatamong bayong diakono. Dakal pong salamat. Di tayo po Christian Rey, dual citizen niya po. Parte niya naman ng Bacolor. Yung ginuman tabi, kaya kayo? At kaya kanti mo rin. Yung may pangingin ng Diyos, bendisyonan na kayo ngayon, ampon ng anak, ampon ng Espiritu Santo. Amen. Ing misa may yarine, umeta na king kapayapan. Salamat kin Diyos. So